Nā poro e maha nō Pōrīnetia, e nā atu te manaʻo tātarahapa i te tā tātou veʻa. Tē haʻamata nei tātou i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻAti auahi tei tupu i niʻa i te pahi ʻāremiti i teie ʻāʻahiata nei, i tai mai ia Papeʻete, ʻua ʻōpua te pū a te tōmitera teitei e faʻaʻohipa i tāna mau rāveʻa nō te pārururaʻa faʻaora e rapaʻau i te mau horopātete tei pēpē i roto i teie ʻati. Pāruru i tō tātou reo, ʻia faʻaʻohipa maorohia te reira, te fāʻi a te fare vānaʻa ʻo tei fāriʻi e piti vānaʻa ʻāpī, tā tātou e fāriʻi mai hōʻē i roto ia rāua, e rī tauraʻa tā tātou manihini i teie pō. E nā roto i te ʻaroraʻa e tupu nei i teie rā, ʻaita atu ia manaʻonaʻoraʻa nō tātou, tō tātou mau taʻata Tahiti e ora nei i roto i teie mau fenua ʻĀrāpia, hōʻē o tā mātou i tītau roa te manaʻo hiri rau, tā tātou e faʻanaho mai i roto i teie nei veʻa. Hōmā, e ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa nō teie pō, teie parau ʻāpī, 13 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa, te utuʻa ia i topa i niʻa i teie taureʻareʻa tei haʻapohe ia Manoa i te 14 nō Tetepa 2024 ra i Tapahi, i Mahina, ʻua faʻahepo atoʻa hoʻi te tiripuna ʻia vai noa teie taureʻareʻa i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te pū ture tōtiare nō te roaraʻa e 10 matahiti, teie mai rā te pūʻohuraʻa Sam Teinaore, Laure Philibert. Pas à la barre, non. Pas de demande de pardon aujourd'hui. I te reo o te pāruru Thibaut Millet, ʻaita roa atu teie haʻavāraʻa i tiʻa e pāhono te mau uiuiraʻa e manaʻonaʻoraʻa a te ʻutuāfare ʻati. I te roaraʻa o nā mahana haʻavāraʻa e piti, ʻua tāmau te teina o nā taeaʻe e piti i Taparahi haʻapohe ia Manoa i te haʻavareraʻa i te reo ra o tōna pāruru, ʻua tiʻa iāna e faʻaʻite i tōna huru mau i te roaraʻa o te haʻavāraʻa, te tumu atoʻa paha i faʻaoti te haʻavā, e faʻautuʻa iāna e 13 matahiti fare ʻauri noa atu, i anihia te auaha ture, 15 matahiti fare ʻauri. Je crois que le comportement. I tōʻu manaʻo, ʻua tiʻa i teie taureʻa ʻāpī i te faʻaʻite i te parau mau, e tōna atoʻa manaʻo māuiui i mua i te ʻohipa tāna i rave. Oui, dans la détermination de la peine qui a été fixée par le tribunal. Manaʻo māuruuru ʻore tō te ʻutuāfare nō Manoa, e matara ʻoiʻoihia teie taureʻareʻa i te fare ʻauri, eʻita paha rātou e tiʻa e huri ʻoiʻoi i te ʻapi. Là, on vient de passer une étape. Hōʻē tuhaʻa noa teie i ravehia, tē vai atoʻa ra te haʻavāraʻa o te piti o te taureʻareʻa i Taparahi haʻapohe ia Manoa, ʻia hope ana teie tuhaʻa, i reira e haʻamata ai te ʻohipa nō te feruri i toʻa ananahi, e ʻere roa atu i te ʻohipa ʻōhie, tītauhia ʻia faʻaitoito ā. Ont été jugés. Il y aura un énorme travail qui va commencer. ʻUa faʻataʻahia te haʻavāraʻa o te piti o te taureʻareʻa i Taparahi haʻapohe ia Manoa i te ʻāvaʻe ʻēperēra i mua i te tiripuna hara rarahi nō te mau tama. Vaiiho tātou te parau nō te ture, te tahi parau poto nā tātou, ʻua tuʻu te au tahi o te mau pupu pāruru CSTP FAO, CSIP, ʻo ʻOe Toʻe Rima e te au pupu ʻo SAPOT ʻOnati i te hōʻē parau faʻaearaʻa ʻohipa i te fare rata, inaha hoʻi 25 aniraʻa tei faʻataehia e rātou, mai te parau ānei nō te pārururaʻa i te tiʻaraʻa ʻohipa, nā reira atoʻa te parau nō te haʻamaraʻaraʻa i te moni ʻāvaʻe, e tae noa atu i te pārururaʻa o te mau ʻohipa i mua ia Starlink e ʻo Google, ʻia ʻore te tahi faʻaauraʻa e ʻitehia, e riro te faʻaearaʻa ʻohipa i te mana i te monirē 9 nō Māti i te tuiraʻa pō. Nā hea i te ārai i te tahi ʻati auahi i niʻa i te moana? ʻOhipa ia i tupu i teie mahana nei i tai noa aʻe ia Papeʻete, i niʻa i te pahi ʻāremiti, ʻati auahi tei tupu, e rave rahi mau horopātete tei fifi, faʻanahoraʻa a te tōmitera teitei piʻihia Ruahatu nō te tāmata i tāna mau rāveʻa, te rāveʻa a te hau nui, i te pae o te pārururaʻa, e tae noa atu te parau nō te rapaʻauraʻa. Merete Ato, Thomas Chabrol, te mau haʻapāpūraʻa. Hora 6 teie ʻāʻahiata, hōʻē pereʻoʻo uira tei ora i roto i te pahi i te hoʻiraʻa mai nā Moʻorea. ʻUa faʻaarahia te pū JRCC, e ʻua faʻautahia te mau pupu rapaʻauraʻa rū nā niʻa i te manureva tautau. 200 taʻata tei ʻāmui mai, mūtoʻi farāni, faʻehau, feiā tūpohe auahi, te mau taote. E tāmatamataraʻa teie nō te faʻaʻohipa i te mau faʻanahoraʻa ORSEC, NOVI, e te faʻanahoraʻa rū a te fare maʻi piʻihia Plan Blanc. ʻA tahi ra i roto i te hōʻē tāmatamataraʻa e faʻaʻohipahia teie mau tāpura nō te rapaʻau rūraʻa i te feiā ʻati, mai te moana tae roa mai i te uāhu faʻauta roa atu i te fare maʻi. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie, nō te mea i roto i te mau tuhaʻa tātaʻitahi, ʻua rau mau taʻata e rapaʻau nei tei faʻaʻohipahia. ʻUa ineine tātaʻitahi te fāriʻi i te taʻatoʻaraʻa o te feiā tei tupu i te hōʻē ʻati huru ʻaʻano. E tano e parau e faʻaineineraʻa fāito teitei mau tei ravehia. Toru pupu tei faʻauta-ʻē-na-hia i niʻa i te pahi nō te tītiʻa maitaʻi te feiā pēpē. I te uāhu, hōʻē pū tei faʻataʻahia nō te fāriʻi 100 taʻata pēpē. Tē vai ra te feiā tei haʻuti, tāpaʻopaʻohia tō rātou fifi i niʻa i te ʻapi. Faʻataʻa-atoʻa-hia te vāhi nō te mau ʻutuāfare, e te vāhi nō te mau tino pohe. ʻUa feruri-maitaʻi-hia te taʻatoʻaraʻa o te faʻanahoraʻa ORSEC. Mea faufaʻa ʻia rave ʻāmui mātou i te ʻohipa. ʻUa faʻaʻohipahia te pū rapaʻauraʻa rū a te hau nui i teie poʻipoʻi, i muri i te faʻaararaʻa a te raʻatira a te hau. Mea nā reira tō mātou ʻiteraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te ʻohipa i tupu, e i te haʻapuroro-roa-raʻa atu i te mau tiʻamana mai te mau tāvana nei, faʻaara atu ai i te huiraʻatira. I muri, faʻanaho mātou te uāhu nō te fāriʻi i te feiā nō niʻa mai i te pahi, tāʻu ʻohipa, e faʻatuea te taʻatoʻaraʻa o te mau rapaʻauraʻa a te mau pupu a te hau, e e ʻere nā te hau. Nā niʻa i te moana, tae mai ai i te uāhu, haere roa atu ai i te fare maʻi, 6 hora tō te mau pupu rapaʻauraʻa rū i te rohi-noa-raʻa nō te pāhono i teie huru fifi. Hōʻē tāmatamataraʻa hōhoʻa maitaʻi te hōʻē ʻati mau. Noa atu e tāmatamataraʻa noa teie i faʻatupuhia teie poʻipoʻi, e nehenehe te reira e tupu mau. I Pōrīnetia, ʻua ineine ia. Terā mai te uāhu nō Papeʻete, tē roro ra tātou i Pīraʻe, ʻua ʻāvarihia te pū hiʻopoʻaraʻa i te maʻi ʻaitaʻata. Parau ʻoaʻoa teie, te tumu eʻita faʻahou te mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia i te fenua Farāni, ʻaore rā i te fenua Aotearoa. Haʻapāpūraʻa i niʻa i teie tumu parau a Sam Teinaore. Piri i te toru matahiti nō te faʻanahoraʻa i teie pū hiʻopoʻaraʻa maʻi marerire ʻaitaʻata, 400 mirioni farāne te mau haʻamāuʻaraʻa, hau atu i te mau hiʻopoʻaraʻa e ʻore e haʻapono faʻahouhia i te fenua Farāni, tē vai atoʻa ra te mau taote, e tiʻa e faʻahohonu atu ai te mau hiʻopoʻaraʻa, ʻia tiʻa e rapaʻau ʻoiʻoi, e maitaʻi atu ā te feiā i roʻohia i te mau maʻi marerire ʻaitaʻata i te fenua nei, mai roto mai i teie pū ʻāpī, e tiʻa e haʻamāmā atoʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa i te ʻāfata turuutaʻa, nō te rapaʻau i te mau maʻi marerire ʻaitaʻata. Hinaʻaro tātou e ʻia maitaʻi te huiraʻatira, parau mātāmua, tāmata tātou e ārai i te maʻi. Faʻanavaʻi noa te māʻa, faʻatanotano noa te māʻa, faʻaʻetaʻeta i te tino, i reira paha tātou e ʻore e ʻerehia i te maʻi, ā. ʻIa faʻatupu tātou teie mau mauhaʻa, e ʻere paʻi hōʻē mauhaʻa tōna pae, hōʻē mauhaʻa tōna pae, e feruri ʻāmui, te parau nō te ea, e tē vai ra hoʻi teie fare i ʻō nei, ʻua ferurihia ʻōna roto i teie faʻanahoraʻa parauhia plan cancer, e teie plan cancer, ʻua niuhia ʻōna i te parau nō te schéma d'organisation sanitaire a te fenua nei. Te auraʻa tē vai atu ā te mau pū e ferurihia nō te haʻamaitaʻiraʻa i te mau mauhaʻa nō te rapaʻauraʻa i te feiā i roʻohia i te mau maʻi marerire ʻaitaʻata, ʻaore rā, te tahi atu mau maʻi teimaha, i te ʻāvaʻe ʻēperēra e ʻāvarihia te reira. Te tahi atoʻa parau nā tātou i teie pō, hoʻi atoʻa mai na tātou i niʻa i te faufaʻa o te reo, inaha hoʻi mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua fāriʻi te fare vānaʻa e piti nau vānaʻa ʻāpī, faʻanahoraʻa ʻo tei tupu i te pū mātutu tiʻarau e Matauʻi Atahi Joanito Burns, e te piti o te tiʻa māʻitihia ʻo Eri Taureʻa. Tā tātou ia e fāriʻi mai i teie pō, tā tātou manihini, Eri, ʻia ora na te fārereiraʻa. E ʻia ora na, e ʻia ora na atoʻa tō te fenua nei e mātaʻitaʻi nei ia tāua i teie pō. ʻAhani na, tātara mai na ʻoe, ʻo vai mau na ʻo Eri Taureʻa, nō hea roa mai ʻoe? ʻO Eri Taureʻa nō Pīraʻe au, mai tōʻu hoa fānauraʻahia mai, nō Pīraʻe nei au. E ʻua paʻari mai au i roto i te hōʻē ʻutuāfare e parau Tahiti noa na, tōʻu nā metua e parau Tahiti, tōʻu nā metua tupuna e parau Tahiti, e ʻaita mātou parau Tahiti, parau Farāni nā roto tō mātou ʻutuāfare, e nō reira ʻua riro te reo Tahiti nō mātou, vau, tōʻu mau taeaʻe, tōʻu mau tuahine, e parau pāpū roto tō mātou oraraʻa. Teie mahana ʻua faʻatumuhia ʻoe i roto i te parau nō tā tātou fare vānaʻa, e aha te manaʻo i teie mahana? ʻO hoʻi ia vau, e nō te mea ʻua riro terā ei faʻahanahanaraʻa iāʻu. E noa atu mea nā roto tāʻu mitoraʻa, tāʻu tāmataraʻa, e ʻua riro rā terā ei taime faʻahanahanaraʻa iāʻu. E haʻamāuruuru atoʻa ra paha nō te mea, ʻUa faʻaʻohipa noa noa te reo Tahiti i roto i tōʻu oraraʻa, e roto tōʻu ʻutuāfare, tāʻu tāne, tā māua mau tamariʻi. E i te mea, tē hinaʻaro atoʻa ra vau ʻia ʻaere atoʻa te parau, te reo Tahiti i rotopū tāʻu mau moʻotua. E tāʻu ia e rave nei i teie mahana. Nā roto i tō ʻoutou tiʻaraʻa vānaʻa, i roto i tā tātou fare vānaʻa, e aha te ʻohipa ʻāpī, e aha te mau taʻo, e tae noa atu i te mau raveraʻa tā ʻoutou e nehenehe e ʻāfaʻi atu i roto i tā tātou fare vānaʻa? Tē vai ra hōʻē taʻo tāʻu e au roa vau ē, e taʻo teie i ferurihia mai e te taʻata ra ʻo John Maireʻi, e ʻo John Maireʻi tāʻu e mono i roto i te fare vānaʻa. E teie parau homo ʻāpeni. E teie parau homo ʻāpeni, e au ra ē ʻua ʻānoʻi noa te manaʻo, te feruriraʻa o te taʻata nō niʻa i tōna auraʻa, e haʻafaufau roa atu ra rātou te parau homo ʻāpeni. Manaʻo atu ra rātou e parauhia te ʻohipa ʻāpeni i roto, e ʻua riro paʻi ia ei nā haʻafaufauraʻa i te haʻavahavaharaʻa i teie parau. E terā rā, i roto i tō tātou reo, te tiʻaraʻa o te hōʻē tāne, te hōʻē vahine, ʻaita tōna taʻo i roto i tō tātou reo. E ʻia parauhia homo ʻāpeni, ʻoia hoʻi homo, hōʻē ā, ʻāpeni, hōʻē ā tiʻaraʻa tāne ānei, ʻaore rā tiʻaraʻa vahine. Nō reira e au roa te matararaʻa mai te parau homo ʻāpeni i roto i tō tātou reo, mea tano. Tē vai ra te tahi mau taʻo ʻāpī o tei tuʻuhia, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te faʻaʻohiparaʻa o teie mau taʻo ʻāpī? Tē vai ra hoʻi tē faʻaʻohipa nei te mau taʻo ʻāpī, tē vai atoʻa ra ʻaita rātou i au te faʻaʻohiparaʻa, e faʻaʻohipa i te mau taʻo, nō te mea ʻaita rātou māramarama ra te faʻanahonahoraʻa i matara mai ai te mau taʻo ʻāpī. Terā rā, i tōʻu manaʻo, noa atu te haʻamataraʻa e ʻita e ō roa ra roto i te hiaʻai o te mau taʻata nō tō tātou fenua, nā roto rā te faʻaʻohipa tāmauraʻa, e riro mai te mau taʻo e mea ʻōhie roa atu ʻia faʻaʻohipa. ʻUa ʻite tāua tē vai ra te reo atoʻa o te mau motu, mea taʻa ʻē i te reo Tahiti, teie mahana, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa nō tā tātou mau tamariʻi te ʻaporaʻa hoʻi ā, te parau nō tō rātou reo, te reo nō ananahi? E te reo nō ananahi, ʻua riro tā tātou mau tamariʻi, nā he parau nā rātou e parauparau, e nā rātou e hiʻihiʻi tō tātou reo, e faʻaʻohipahia ai. Mai te mea ʻaita rātou e hiʻihiʻi tō tātou reo, ʻaita rātou e faʻaʻohipa, e ʻita roa te reo tō tātou e faufaʻahia. E hopoiʻa atoʻa terā te mau metua. E hopoiʻa terā nā te mau metua, hopoiʻa atoʻa nā te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻa tahi roa rā, nā te mau ʻutuāfare. Nō te mea i roto i te mau ʻutuāfare, tē ʻānoʻihia nei te paraparau. Mai te mea e faʻaʻāfaro te mau metua te parau, ʻāfaro atoʻa te parau i roto i tā tātou mau tamariʻi. E Eri, māuruuru maitaʻi te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa i teie pō, i te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa, māuruuru faʻahou, e faʻaitoito i roto i tā tātou fare vānaʻa. Māuruuru. Terā te tahi atoʻa parau nā tātou, i te fenua ʻArapia, i te tuhaʻa iho ā ra nō Abu Dhabi, ʻua piʻi te mau tiʻa hui mana e vai ra i te ʻōrurehau e tupu nei i rotopū i te fenua Irania e te fenua ʻĪteraʻera, tei pāpū i te tuhaʻa nō Abu Dhabi, ʻua noaʻa atu ia mātou e fāfā i te manaʻo o te tahi vahine Tahiti, Hirirau, ʻo tei ora nei i reira nō te ʻohipa haʻapāpūraʻa. Naya Bennett, Atena Milcam. Tē tāmaʻa noa ra ʻo Hirirau e tōna ʻutuāfare i te fare tāmaʻaraʻa, mā te faʻaroʻo i te ʻupaʻupa, e mā te faʻaroʻo atoʻa i te tahi mau tūpitaraʻa i te ātea. E tē tae mai nei te tahi parau faʻaararaʻa i niʻa i tāna niuniu paraparau ʻāfaʻifaʻi. ʻUa faʻaarahia mai mātou ē, e haere pāruru ia mātou, faʻaātea i te mau māramarama, i teie mahana mea marū roa. Noa atu e tei roto mātou i te vaiararaʻa pāpū, tē tere noa ra te ʻimiraʻa faufaʻa, matara noa ra te mau fare tāmaʻaraʻa e te mau fare tōara rahi. E inaha, e tamariʻi tāna, tē ʻimi nei ʻo Hirirau i te rāveʻa ʻia ʻore rātou e haʻapaʻo i te ʻohipa e tupu ra. Nō teie taime, tē ravehia ra te haʻapiʻiraʻa i te fare, ʻa tīaʻi noa atu ai te mau parau ʻāpī. Mai te peu tē tāmau noa ra te tereraʻa nā niʻa i te purōmu mā te vai ara, ʻāreʻa nō te mau rereraʻa ʻua ʻōpani roa hia. Tae anaʻe mai te mau faʻaararaʻa e ʻāpeʻe te mau tamariʻi i te mea i haʻapiʻihia mai rātou. ʻOia hoʻi, tāpiri atu i te hōʻē taʻata paʻari, haere atu ai e pāruru. ʻIa hiʻohia atu i te mau hōhoʻa, e tupu iho ā te haʻapeʻapeʻaraʻa, i te reo ra o Hirirau, noa atu e tītauhia rātou e vai ara, tē haʻapāpū nei ē, mea naho maitaʻi te mau vāhi pārururaʻa, e mea maitaʻi roa te mau paturaʻa i reira. E i teie taime, tē maitaʻi noa ra tō rātou oraraʻa. ʻApi poritita i teie nei, ʻiriti mai na tātou i tā tātou ʻapi māʻitiraʻa, ʻāpuraʻa ʻoire 2026. Tumu parau mātāmua, te nohoraʻa, te ʻutuāfare, te ʻohipa i te pārururaʻa i te tahi o te mau parau ia faufaʻa a te mau tāpura e horo nei i te ʻoire nō Papeʻete, mai te tāpura tūtahi a Papeʻete arataʻihia nei e Tematai Le Gayic, ʻāmui tātou a Pascal Haiti, ʻa Herea Porinetia, Boniface Tehei, rātou tei fārerei-roa-hia atu i teie poʻipoʻi nei i tō mātou mau pāpaʻi veʻa, i roto i tā rātou mau tere fārerei i te huiraʻatira, Tauhiti Tauniua Musan, Rarahau Maha'a Siong, te mau haʻapāpūraʻa. Te iriti ture ʻāpī roa e teie a te Hau Repupirita Farāni, māʻitihia i te matahiti 2021 ra. Hiʻoraʻa ʻāpī atoʻa ia i niʻa i te faʻanahonahoraʻa i te faʻahoturaʻa o te oraraʻa i roto ia Papeʻete. Sur Titioro, sur Fare Piti, sur Tonoa ces derniers mois, des constructions qui ne sont pas en adéquation avec l'acceptabilité sociale. ʻUa haʻamau mātou i teie nei pupu tūtahi ia Papeʻete, nō te mea tā mātou hinaʻaro faʻahoʻi te oraraʻa o tō tātou mau ʻutuāfare i roto i te mau aroā, i rōpū i te mau arataʻi poritita o te ʻoire. ʻA piti, te ʻohipa mātāmua tā mātou hinaʻaro e rave, ʻoia hoʻi te patu i tō tātou nei ʻoire, faʻahotu i tō tātou nei ʻoire nā roto i te hiʻo ātearaʻa. E aha tātou hiʻo poto noa i tō tātou nei oraraʻa, ʻia hiʻo ātea ra, ʻia pāpā tātou i tō tātou nei oraraʻa nō ananahi. I te mea nō Pascal Haiti, te nohoraʻa te tahi tāviri nō te pāhono i te fifi o te huiraʻatira nō Papeʻete. I Titioro teie vahine i teie poʻipoʻi nei, faʻatere hau tahito nō te rimaʻi. ʻUa horo atoʻa ʻoia i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Faʻaʻā i te matahiti 2020 ra, teie mahana, tō Papeʻete tāna e tītau nei. Hinaʻaro vau e fānaʻo tō Papeʻete, terā mauihaʻa, te mātete, nō te hoʻo tā rātou māʻa, teie taime ʻaita e rahi te huiraʻatira nō Papeʻete e fānaʻo terā maitaʻi i patuhia te mātete, te rahiraʻa nō rāpae, tiʻa mai hoʻi ia rātou fānaʻo terā mau maitaʻi, mea e tō mātou huiraʻatira nā hea. Hiʻo noa rātou, tē haere nei rātou hoʻohoʻo tā rātou māʻa nā rāpae, ʻaita rātou e fānaʻo teie mātete. I te aroā Estol, ʻo Boniface Tehei e tāna pupu, teie tōna taʻahiraʻa mātāmua i roto i te oraraʻa poritita, turuhia i te pupu ʻA Here ia Porinetia, nō te aroā o te Mission teie metua tāne, ʻaita atu tāna ʻia hiʻohia te taʻatoʻaraʻa o te taʻata. Te Papeʻete Hub Next Generation, e aha terā mea? Te hōʻē ia, e toru tumu parau i roto, e faʻatupu nei. ʻOia hoʻi teie Maison des Jeunes i parauhia ra, te mission locale, e te incubateur. E aha terā mau mea? Te ʻāpeʻeraʻa ia i teie nei mau uʻi ʻāpī, tē fifi nei rātou i roto i tō rātou oraraʻa, i roto atoʻa i te oraraʻa haʻapiʻiraʻa. I Papeʻete, e ono tāpura e horo ra, hauriʻi 19,000 feiā māʻiti e tīaʻihia ra i te hatuaraʻa mātāmua i te 15 nō Māti. Tae mai Papeʻete, pauroa tātou i Pōpora i teie nei, i reira e pae te rahiraʻa tāpura i horo nei nō te mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, fenua hoʻi teie tei niu i tāna ʻimiraʻa faufaʻa i niʻa i te fāriʻiraʻa manihini. ʻUa fāfāhia atu te manaʻo o teie mau tiʻa e horo nei i niʻa i te monoraʻa o te tute faʻatianianiraʻa manihini e te ʻōpuaraʻa nō Vaitape, e aha tā rātou hiʻoraʻa, pāhonoraʻa a Tēnā Milka mea ʻo Matai Horaʻi. Pōpora piʻi noa hia te pō e rava o Pātitifā, mai te matahiti 2023 ra, ʻua fānaʻo noa nei te tute i niʻa i te faʻatianianiraʻa o te fāriʻiraʻa manihini. I te hiʻoraʻa a te pū nūmeraraʻa a te hau, rahi atu ā ia tāna ʻāpī ʻia faʻaauhia i te tahi atu ā mau ʻoire. Teie rā i roto i te tau, e ʻore teie tute, tītauhia i te fāriu i niʻa i te tute o te rahiraʻa mahana faʻaearaʻa a te manihini, i roto i te mau hōtēra e hōtēra ʻutuāfare. E aha te manaʻo o te mau upoʻo tāpura nō Vavau? La disparition d'une recette. ʻEiaha paʻi nā roto i te ʻoreraʻa o teie tute faʻariro atu ra ia vetahi ei fifi nō te huiraʻatira. I muri mai, ʻaita, e ʻimi hoʻi ia i te faʻatano i te tute o te mahana faʻaearaʻa o te manihini, mai te mea i ō tātou. Teie e tītau atoʻa mātou i te tuhaʻa a te mau ʻona, ʻia ʻore te ʻohipa ʻia taupupū. Te pape, te pehu, te tāmāraʻa i te pape viʻiviʻi, te mau fare haʻapiʻiraʻa, e te mau faʻaruʻeraʻa pape, mea faufaʻa nō te hōʻē ʻoire, ʻeiaha teie mau ʻohipa ʻia haʻafifihia. Te auraʻa nā te fāriʻiraʻa manihini, e haere mai e tauturu te vāhi e fifihia ra. Teie nei nā roto i teie tute i niʻa i te mahana faʻaearaʻa o te hōʻē manihini i te fenua nei, noa atu e haʻapuehia, eʻita e haere noa iāna i te amoraʻa. Tē hōroʻa nei te hau fenua i te mau ʻoire atoʻa i te mana nō te tuʻu i te fāito o tāna tute i niʻa i te mahana faʻaearaʻa o te hōʻē manihini, e nā roto i teie moni tē haʻapāpū atu atu nei au iā ʻoutou 15 000 farāne Pātitifā i te ʻāvaʻe e faʻataʻa vau nā te mau ʻutuāfare i roto i te fifi. Nā reira atoʻa i niʻa i te moni mereti māʻa i te fare haʻapiʻiraʻa, e tae noa atu i te haʻamāmāraʻa i te tarifa uira e te tarifa pape. Haʻamarahi aʻe nei te tahi faito mea huru fifi nō te taʻatoʻaraʻa, e hiʻo noa i teie mau ʻutuāfare fāriʻi ra rātere, tītauhia e rātou e ʻaufau te mahana 50 farāni, e tae i terā mahana, te hinaʻaro mātou e mono i terā moni faʻaʻorehia, faʻahepohia rātou tūraʻi i niʻa i te 600 farāni. E te fāriʻiraʻa manihini hoʻi te ʻimiraʻa faufaʻa mātāmua ia teie nūnaʻa. Nō reira mai hoʻi teie ʻōpuaraʻa rahi vaitape. ʻUa hope te piʻiraʻa mātete a te mau teitei nō teie paturaʻa. Faufaʻa ʻore rā, faufaʻa ʻore, rau te manaʻo o te mau pupu e horo. Nā niʻa hoʻi te tārahu i te fare, nā niʻa atoʻa ra i te ʻāpī, e roaʻahia i te mau teitei haere mai, haʻamau i tā rātou mau ʻōpuaraʻa i roto i teie ʻōpuaraʻa rahi vaitape. Nā terā ʻōpuaraʻa rahi vaitape, faʻatiʻa ia Bora Bora i te pae nō te tereraʻa faufaʻa. ʻIte mātou e tāvare faʻahou ia nā roto i te faʻaotiraʻa a te faʻatereraʻa o te fenua. Le projet ʻUa oti, ʻua reva teie ʻōpuaraʻa, tītauhia ia i te faʻatano, mā te ani atoʻa ra i te manaʻo o te huiraʻatira, ʻia tae i te taime e hiʻo pāpūhia teie ʻōpuaraʻa. Tae atu i te fāriʻiraʻa manihini manaʻo atoʻa tō te mau pupu, i niʻa i te faʻaʻapu, te rimaʻī, e te ravaʻai. Ben, nous, essentiellement, ce serait le secteur primaire, c'est-à-dire développer la souveraineté alimentaire, donc le faʻaʻapu. Nō mātou, taʻa ʻē atu i te fāriʻiraʻa manihini, tē vai atoʻa ra te ʻohipa faʻaʻapu. Mai te tanuraʻa i te raufara, e hinaʻarohia e tāpoʻi i te mau hōtēra e vai nei i Bora Bora nei. Tītau atoʻahia i te haʻafaufaʻa atoʻa i te rimaʻī, te ravaʻai, mā te ʻohipa ʻāmui e te hau fenua. Pêche. Bien sûr, en mutualisant les moyens avec le pays. Taʻa ʻē atu i te mau rāveʻa faʻahoturaʻa ia Vavau, te uiraʻa atoʻa, te vairaʻa ia o tāna tāpura faufaʻa i hānoa i teie mahana, i roto atoʻa ra i te tau. Terā e faʻahaʻamanaʻoraʻa i te 15 i te 22 nō Māti e tupu te mau māʻitiraʻa, tītauhia ʻoutou e haere i māʻiti, e nō te tūramaraʻa ia ʻoutou i teie pō, ʻa ʻāpeʻe mai i tā tātou mātuturaʻa manaʻo nei i te mau māʻitiraʻa i Uturoa, faʻanahoraʻa ʻo tei faʻaharuharuhia i teie poʻipoʻi nei ʻo tei haʻapurorohia i teie pō i te hora 7 maʻiri i te 20 miniti, nā roto i te reo Tahiti e muri mai, te reo Farāni, rautihia mai te reira e Tiarenui Pahuiri Philippon, e ʻo Mike Leral rāua tei fāriʻi ia Hélène Ropinia, Mathei Broderson, e tae noa atu ia Sylviane Teroʻo Atea. E nā teie atoʻa parau e ʻōpani tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. Te tahi parau nō te tuʻeraʻa pōpō, faʻahoperaʻa i teie veʻa, ʻua upoʻotiʻa mai tō tātou mau ʻaito nō Tahiti United inanahi nei, i niʻa i te pupu Hekari FC nō te fenua Papua, haʻutiraʻa faʻahiahia mau tei tupu e ʻua faʻaʻite mai te feiā haʻuti a Samuel Garcia i tō rātou hinaʻaro e upoʻotiʻa, e piti rē tā Tahiti United i tāpaʻo atu, hōʻē nā Mateo de Grumel, e hōʻē nā Manuari Chan, mau rē tei faʻaōhia i roto i te tuhaʻa mātāmua o teie haʻutiraʻa. ʻAita rā ʻo Hekari i tuʻu noa aʻe i roto i te tuhaʻa piti, ʻua tito atoʻa rātou i tā rātou rē. Tōna auraʻa ia i teie taime nei, tē mau nei tō tātou mau ʻaito i te tiʻaraʻa ono i roto i te ʻānaʻiraʻa hopeʻa o te OFC Pro League, e hoʻi tō tātou mau ʻaito i te fenua nei, hau ā reva faʻahou atu ai i te fenua Toromona i Honiara, e faʻaū i te pupu Bula FC nō te fenua a Fiti. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa i te veʻa nā tātou roto maʻa taime i te veʻa reo Farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu o te tāmāʻaraʻa, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi ia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.